Hai semuanya, perkenalkan nama saya Yohana. Saya dari kelas 12 MIPA 2 SMA Negeri 1 Tualang. Di video kali ini saya akan menjelaskan salah satu kru yang terdapat dalam kru pembuatan film. Sebelumnya saya akan menjelaskan ada 6 departemen. Yang pertama adalah departemen produksi, yang kedua departemen penyutradaraan, lalu ada kamera, departemen suara, departemen artistik, dan yang terakhir adalah departemen post production. Saya akan menjelaskan salah satu yang ada di dalam departemen post production, dan itu adalah Foley artist. Foley artist itu bekerja sebagai orang yang menciptakan atau membuat suara-suara yang terekam dalam sebuah film, tapi suaranya itu tidak terdengar dalam film tersebut. Jadi tugas dari Foley artist ini adalah untuk membuat suara itu kembali. Contohnya ada pada langkah kaki atau saat kita membuka gagang pintu. Jadi tugas Foley artist ini adalah untuk membuat suara-suara yang tidak terekam dalam kamera. Menurut saya pribadi, untuk membuat suara-suara tersebut itu tidak bisa sembarang tempat, harus dalam satu studio atau satu ruangan yang kedap suara, sehingga saat merekam suara nanti yang terekam adalah satu-satunya suara, dan suara itu adalah suara yang diinginkan. Foley artist ini bukanlah pekerjaan yang bisa dianggap remeh, karena tanpa Foley artist, sebuah film tidak akan menjadi begitu hidup atau terasa kurang rasanya. Contohnya saja ada dalam film horor. Film horor itu atau film-film yang psikologi. Dalam film-film seperti itu pasti ada banyak gerakan-gerakan atau aktivitas yang terekam kamera, tapi suaranya itu nggak terdengar. Kita ambil saja adegan pembunuhan. Jadi misalnya pelaku pembunuhannya ini menggunakan linggis, dan dalam adegannya itu si pembunuhnya ini menggesek linggis ke lantai, sehingga kalau dalam kamera itu dia tidak terdengar suaranya. Jadi tugas si Foley artist inilah untuk membuat suara itu kembali di suatu studio atau suatu ruangan yang kedap suara. Dan yang gak kalah penting adalah seorang Foley artist harus menjiwai apa yang mereka lakukan. Dan juga mereka harus memiliki kesabaran yang tinggi dan juga kekreativitasan yang tinggi. Karena dengan begitu, mereka bisa menghasilkan suara yang tidak terpikirkan oleh kita, seperti saat bertarung, kita tidak tahu dari mana suara itu berasal. When you see this, you don't imagine that you're hearing this. Or when this dragonfly floats by on the big screen. You aren't imagining this behind the scenes. Saya
rasa itu saja. Terima kasih.